Min ko Ibrahima Ousmane Ba mi wiyetee, imam juulirde wiyeteende Mosquée Turque. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray e ɗee balɗe ɗoo, hino heewi ko yimɓe lanndotoo ko honno habborta suumayee. Haray hiɗen waawi yewtude fii ɗun ɗon seeɗa. En wi'aali non ko ko yewtuɗen ɗoo wonndema haray moftii ko haani kon fow. Haray ko yoga mun waaweten yewtude. Woɓɓe goo kadi no waawi yewtude sifa muuɗun. Yewta enen ko en waawaano yewtude, maa ɗun yewta ko wonɗen yewtude ɗoo kon, kono hara ko noone goo kamɓe kadi ɓe woni yewtirde e usluubu goo bi maana. Haray ko adii kon fow taw si tawii hewtii wano ɗee ɗoo balɗe, ko habbortee suumayee ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, annditana mo. Annditana mo wonndema o pooɗii mo balɗe ɗen haa o hewtii takko suumayee, occasion mo tawata haray ko waɗaa e mun woo ko ko wonaa yoɓeede duubulji, maa ɗun toode cowalle cowalle. Donc, o yetta Allah, o weltanoo mo, o yettira Allah subhanahu wa ta'ala sabu qirritanagol Allah moƴƴere makko nden ka nder ɓernde. O wowla ɗun ka ɗenngal makko, kuuɗe makko ɗen kañun kadi tawa hino holli wonndema oo ɗoo ko yettuɗo Allah, sabu hara yimɓe buy feƴƴinii ado ndee ɗoo ñalaande, maa ado oo ɗoo suumayee. Ɓe heɓataa occasion hannde kañun kadi, hannde kadi oo ɗoo suumayee. Woɓɓe toode yahay haa ñannde weetay suumayee, maa leereeji hara no lutti ɓe feƴƴina ɗon. Jooni non on tigi, alhamdulillah, o wuurii haa fewndo ɗoo, o yetta ɗun Allah, o toroo Allah subhanahu wa ta'ala yo hewtin mo suumayee on. Si tawii le kadi ɓaa haray o anndaa, si tawii o hewtataa suumayee on, hara toujours himo torii Allah yo yaafano mo, yo ko woni waɗde ko boni kon, yo timminan mo moƴƴereeji ɗi o waɗi ɗin. Ɓay ɗun kadi a waawataa rewde Allah haa timmina few. Ko si Allah yurmaama ma, o yi'ana ma annuyee ma laaɓuɗo on, on tuma o ɓeyditane yurmeende makko nden. Sabu hay gooto naatirtaa aljanna sabu golle mun, ko sabu yurmeende makko nden. Si iwii ɗon, on tuma on tigi ndaara, si tawii hino ñawlinoo suumayee goo, haray haa han himo mari occasion mberu ɗee ɗoo balɗe. Si tawii ko balɗe ɗiɗi, balɗe tati, yo geru heña o yoɓita suumayee ko feƴƴunoo kon. Ammaa si tawii hari o anndaa, bi maanaa ko welsindiiɗo, haa arii fewndo ɗoo tawi o waawataa yoɓude ɗun ɗon fow, kono ɗee balɗe ɗoo yo yoɓu ɗe bete. Hara si feƴƴoyii kañun kadi suumayee, o anniyoto wonndema o yoɓay ɗen ton. Hay si tawii yoɓugol ɗe on no yowondiri e haray e ko wi'etee pénalité goo fii yaggingol, ɗun kadi o annda ko honno gerdoytee. Bi maanaa, si on tigi no ñawlinoo suumayee, bi maanaa yo geru o yoɓa e beru ɗee balɗe luttuɗe ɗoo, o fii tataw o tegindiray suumayee feƴƴuɗo e oo ɗoo suumayee fewndiiɗo. Si iwii ɗon, on tuma o toroo kadi non Allah. O toroo Allah wonndema Allah, a wurnii lan haa fewndo ɗoo, mi torike ma pooɗu balɗe an ɗen, hewtinaa mi oo ɗoo suumayee, oo ɗoo occasion mawnuɗo fii dewal. O toroo ɗun Allah. Ɓaawo ɗun, o weltoo kañun kadi. O anndi fewndo ɗoo buy haray woɓɓe goo no miijoo ɓernde nden ɓittoo, na haray awa hewtii ka ɓe acca ñaamugol ñallal ngal fow, hewtii ka ɓe acca ka mbowdiiji ɗi ɓe wowunoo, waawa si tawii ɓe ɓittoto woni, kono haray ko ɓe welto wonndema suumayee tawtii ɓe, Allah subhanahu wa ta'ala okkii ɓe occasion goo no wi'irɗen naane non. Awa. Fewndo ɗoo kañun kadi, haray on tigi préparoo dewe moƴƴuɗe ɗen. Fuɗɗoo waɗugol dewe goo ɗe o welsindinoo e mun, wano juulugol ngol. Eɗen anndi nduu ɗoo lewru, hindu tawaa e lebbi ɓuraaɗi hooreede ɗin. Haray no tawaa e sunna, sabbordu suumayee ko on tigi hoorata ittude ñannde go'o haa 15. Ɗun fow ko fii anndintingol mo awa kadi yo préparo fii suumayee ɓay ɓattike. Si ittii non haa balɗe 15 on, haa ɲande 30 timmugol suumayee on, no sabbordu suumayee on, haray ɗon si tawii naa wowtunooɗo hoorugol, bi maanaa hara mo woowi hoorugol hannde acca janngo, ko ɗun ɗoo woni ngurndan makko ɗan, haray taw hooru hannde kadi. Maa ɗun woɓɓe goo hino wowtunoo hoorugol tenen e alkamisa. Ɗun ɗon kadi ɓen ɗon haray no waawi kontinde. Kono fuɗɗagol ngol ko wowtaano haray tellen ma ka korka taw on tigi ɗumanno. Bi maanaa haray o préparo fii waɗugol piiji moƴƴi ɗin. Hino ari ko tabiti wondema sabbordu suumayee ko lewru janngayɓe Alqur'aan. Hunjiiɓe Qur'aana ɓen fow ka sabbordu suumayee ɗoo ɓe hebbinay dartugol Qur'aana on pour préparagol ka suumayee, bi maanaa ɓe darta moƴƴa, fii si suumayee on hewtii, hara ɓe waaway naafirde ɗun ɗon, foti ko kiikiiɗe, foti ko jemma, on tigi heewa. Ɗun ɗoo fow ko hollugol haray yo on tigi waɗu golleeji moƴƴi ɗi o préparorta fii no suumayee on hewtiri woo, tawa déjà kadi o ƴettiino mbowdi ndin. Ɓay ado ɗun no waawi on tigi hara no welsindinoo. On geli kene. Donc si hewtii ɗon kañun kadi, haray o hoorida e jamaa on. O hoorida e jamaa on. Wonaa kanko tun yo miijo, o hoora sikke. Ko ɗun hoorugol ɲande sikke on, haray tigi tigi on ko yeddugol ko ari kon e sariya Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɓaawo ɗun, ɲande kadi si jamaa on hoori, kanko tawi o hoorataa naa nden ɲande. O hoorida e jamaa on. Alhamdulillah, haray leyɗeele ɗen fewndo ɗoo hino etaade, leydi bee leydi hino organisaade fii ɗaɓɓitugol lewru ndun, fii yo tabintin daragol suumayee on, fii no fow hoorira nde wootere, hara naa yo oo ɗoo hooru hannde, oo ɗaa hoora janngo, oo ɗaa hoora faɓɓi janngo. Ɗun ɗon fow ko huunde nde tawata labaaka ka diina meɗen. O hoorida e jamaa on. Jooni non wonde haray problèmeji no woodi. Est-ce que si leydi wootiri, julɓe ɓen yi'i suumayee, ɗun ɗon hino yonana leyɗeele julɓe aduna Alla on fow, hino lurraa. Ko ɓuri non moƴƴande on tigi ko yo ndaaru ko woni kon ka leydi makko. Si tawii lislaam on no organisi ka leydi makko, ɓen ɗon ko orienti jamaa on fow, ɓe wona e ɗun ɗon. Sinaa hara ko ɓe orienti kon ko yeddugol Alla subhanahu wa ta'ala. Kono ɗen anndi ɓe ɗumannataa ko ɓe anndataa wondema haray hannde ko suumayee, ɓe inna yo jamaa on ɲaamo. Ɗun ɓe fellitataa ɗun ɗon. Ko si tawii hiɓe sikkitii tun. Haray gerugol yaada e leydi mun ndin, tellemma anndugol, tabintingol, daragol suumayee on ka tawata julɓe ɓen hino organisi, ko ɗun ɗon ɓurata ɗuytugol luuturu wooporo fii fuɗɗagol suumayee on. On tuma non, bi maanaa en anndi ɗoo attike suumayee on si hewtii, o laɓɓina ɓernde nden. Ko woni hoorirde ko fii Alla subhanahu wa ta'ala. Ɓay Alla hino farli mo, o waɗi ngal ɗoo dewal kañun kadi gootal e tugaale lislaam ɗen. O waɗa ɗun ɗon. Tawa ko fii Alla o woni waɗirde, o ɗaɓɓa kañun kadi anndugol ko honno Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoolirno, o hoorira non. Hara wonaa yo hoorir fii tun jamaa on fow hoori, awa ɓay o maraa jooni occasion no o ɲaamira, maa ɗun so o ɲaamii feloore waɗay, o hoorira sabu ɗun ɗon wota jamaa on felu mo, ta société on felu mo. No, Alla subhanahu wa ta'ala yamiri dewal ngal, ko fii ɗun ɗon o woni waɗirde. Ɓaawo ɗun o annda ko honno Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam warrunoo, ko honno ɓe hoorirnoo, ko honno ɓe gerdata, awa ittude ka sugulagol, haa ka weetugol, haa ɲallal ngal fow, haa ka dewe maɓɓe e nder suumayee, haa ka futuro, haa jemmaaji suumayee ɗin. Ɗun ɗoo fow no woodi no Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonirnoo e sahaabaaɓe ɓen, ɲentiniri ɓe haa hewti en ɗoo. Wonaa ko wirnii si tawii on tigi hino faalaa anndude, o gera, o annda ɗun ɗoo fow, o gera, o ɲembina ɓee ɗoo. So o ɲembinii ɓee ɗoo, haray hiɗen tamƴini, inchallah, Allah subhanahu wa ta'ala okkay mo e ko woni e mun kon. Ɗun ɗoo fow ko fii habbagol suumayee on. Si suumayee on hewtii, wi'uɗen jooni, yo hoorir no Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoorirnoo non. Yo Allah moƴƴinan en, hewtinan en e suumayee on e jam moƴƴere. O yaafano en ko feƴƴi, hara o foda en fodaari ndi o waɗi ndin, kañun kadi wonande hawrondirɓe e suumayee ɓe hoori, o okkoran en ɗun ɗon, o newnana en suumayee on. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.